So hi दोस्तों, good morning everyone. आज ठंड की वजह से उठने का मन ही नहीं कर रहा है। 8:30 टाइम बज रहा है अभी। आज 14 फरवरी और Sorry, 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 sorry. Sorry, sorry, sorry. आज 14 जनवरी है। तो कल है हंगराई, मकर संक्रांति। सोच रहा था कि कुछ फन करूँ आज, क्या ही करूँ, कुछ तो चल रहा है दिमाग में, पर पता नहीं मुमकिन होगा कि नहीं होगा। पर आप सब तो इधर मैंने चना बॉईल कर दिया और ये खा के निकल जाऊंगा आज। ओ शिट, मैं तो नमक डालना ही भूल गया। काफ़ी दिनों से मेरा ये गैस का चूल्हा सफाई नहीं किया है। अभी टाइम हो रहा है 9:43, 9:43। तो भूख, I am so hungry, but अभी खा के फिर से धो के जाना तो बहुत, इसलिए चना ब्रेकफास्ट करके निकल जाऊंगा। Hwnkhe ang Teliamura phai sokma loge loge no apple dui ali naiphikha, sorry, komla. Tabuk wngkha hwnkhe ang haino hai misti najaonai. Misti naipainai Teliamura o swrapsa lok lok khe berai tongnai kwrakha. Kakano naisingwi eko saichung ba tongna rwngya wng tong. Buibo obo hai time o hwnkha hwnkhe saichung achuk tongma bagwi belai naisigo. Kaka agulini phai tong phone ang saimanya hwnkhe call khainai manse ang phai tongo hinwi sao. Hwnkhe bo bwsa thangsano hinwi naisingwi tongkha ta. Lermani sailap kwrwi kok obo khe ang paimani nokni manta. Yang waisa naharo, yang waisa naharo. Bui bar naisigo, lachima hai bo wngo. Tamo sachinai. Finally, ang sokpaikha ani para. Tam bahai phal bohok? Bosoro phal? Moso bosoro phal no? Moso 40, 40. 45, 45. Bazar tisa, bazar, bazar. Tam phalja? Kwrwi khe lasa? Pura khali wngkha, ako dibor khe kale. Tang soro mangso bazar. Tang soro tangka. Tang tang kha. Tang tang kha. Mane pleng kha. Biko. Biko. Ha, ha, ha. Ang phai jao. Bazaro aske borok bangkha, aske borok bangkha, tang mane aboni swkang tei borok bangwi thangmani phuru tabuk wngkha to last bazar hai kwlai tongya ba, bangso tei kisa lai tongo, dam kobi tongo, arok, tok rok, hwnkhe ba borok teisa jong phiyok kha ta, ang khe bahai mwnamjakmani se ma rwjak tongkha. Abo se bazar berai tongmang tongmang sobai malai ri hinmale. Teisa jong haino malai rijak mano. Bazar nai berai tongmang tongmang se baksa iko tatara. Wait a minute. Who are you? O side hwnkha khe vegetable side. Khe oro hwnkha khe eko kaka kaki song. Chini kamini no borok bo. Chini nok gana ni se kwlaio sana thangkhe. Hwnkhe chini bazar o chwng joto ban sinijak do. Kebo sinijak ya hwn kwrwi bo thangkhe kaka, kaki, dai, nana. Abo hai rok mang ta mama, abo hai jak. Eko chini kamini hangrai nok. Zoom khaimaliya karon yago manwi kwbangma. Dekho. Kwbangma manwi bagwi. Phungni mai chajakya, bahut lengkha. Duita tamkha hwnkhe ba. So tired. Akon gang ta room bo, room bo ya, sorry, room himwi himwi loi nogo hapna. Nogo habwi mai rok fresh wngwi mai rok chawi lo sarigo vlog khaisinai waisa bai. Naha bai gadi takni generation ni bwrwichwk rok. Borok se hangrai tonglai jak. Chwng se hangrai rok tongliya. Thothok kage. Wa. Mui bai bwtwk bai. Ba, na tok yathek rok. Tok bukur. Mwkhang wak bahan. Wak bahan. Hai phano mongno abo musuk chajak hangrai nok se. I kana eko kwpla rok gwnang. Borok se machine bai eko bai. Gan tam riliya tang himala copyright phaiano. Tai je nai tongnai rok norok bo sadi, sob eko abo bayan hangrai kapi jagwi. Picnic chalai comment khe sadi. Tei okra chakra borok bo picnic chawi tongthok laio, hai kheno tongthogwi se tongna nango, bwrwi se.